Umenewu ndi mkangano waukulu kwambiri, ni mkangano waukulu koma mkangano wakumaini umene mukundifunsa nkhani zokhuzana ndi kumaini. Nditero kuti umenewu ndi mkangano waukulu wa dziko lonse, udayambira kumwamba mpaka udadzathera ku dziko lapansi. Pamene tikuyenda ulendo wa nthawi yapansi pano, nkhani yokhuzana miyala tidzakuwecheza pamene Yesu Khristu akubwera kudzamaliza dongosolo la nthawi yapansi pano. Iye adzata wolemba buku la Danieli chaputa chake chosiriza, makamaka chaputa chachiwiri, ku ndime zosiriza za 44-45 akuti ndaona phiri, ndipo pa phiripo panali mwala umene unali kusemedwa, mwala wosema koma wopanda manja. Akuti udatsika mwala umenewu nkukafika kufano kumapazi kwake, ndi akuti unapera ndi kutha maufumu onse akudziko lapansi. Mkangano wokhuzana kumaini wa miyala umenewu udzatha ndi mwalanso. Simunamve nkhani yokhuzana ndi miyala imene achimwene mwafunsa kufunsa kudzera pa admin desk kapena kuti pa tebulo la adindo. Mwafunsa nkhani yokhuzana ndi miyala, kufunsa kwanu mwanena kuti nthawi ina yake m'bale wanga Twaibu munkafotokozera ulendo umene mudayenda ndi mdierekezi, ndipo kunena kwanu manena kuti adakakuonetsani madera ena amene kumakumbidwa miyala, ndipo munanena kuti iye adakuwuzani kuti chuma chonse cha ine kumene ndimachibisa ndi miyala ya mtengo wapatali. Kukufotokozera kwanu mudaonetsa ngati kuti miyala amene akuyang'anira ndi Satana mdierekezi. Nanga ife pakuti ndili kuno ku Mozambiki, bizinesi yanga ndiyokumba miyala, komanso ndimayesa kupanga kafukufuku wokwanira wa miyalayi, kudziwa kumene imapezeka, kudziwa mmene miyalayi tingayifukulire, komanso kudziwa mmene miyalayi tingayisamalire. Timapanga zimenezi. Mmene takumana ndi maaudio tikumva kuti department ya miyala Satana adakutengani kukakuonetsani kumene kuli chuma chake, kutanthauza kuti miyala ya mtengo wapatali ndi chuma cha Satana mdierekezi. Malinga nkulankhula kwanu kwa audio imeneyo, manena kuti patha zaka zingapo chifotokozere nkhani imeneyi. Lero mmene funso landipeza ine m'bale wanu Twaibu Ahmadu Hamidi Ali ndikuyankha, koma kuyankha kwanga ndikuyamba ndi mawu akuti mkangano waukulu kumaini, mkangano waukulu kumaini. Ndithu dziko lapansi lidayamba ndi miyala, ulendo wa Satana adachokera pa miyala, ndi miyala yomweyo imene idzatsike kudzamuwononganso. Zodabwisa kwambiri, likuoneka ngati kuti dziko lamangika ndi miyala ya mtengo wapatali. Chifukwa chakuti mtengo wapatali wakumanga kwa dziko lapansi wachitikira ku miyala, oyipayo adasankha kudzakhalanso ku miyala komweko. Koma funso limeneli kuti ine ndiliyankhe bwinobwino kukupasani chithunzi cha mmene nkhani ya miyala ilili, mundilole kuti ineyo ndilowe ku Baibulo kumene ndiziyesako kupeza mavesi awo ndi awa okupasani chithunzithunzi cha nkhani yokhuzana ndi miyala. Mwachidule kuli bizinesi ya miyala kunja kuno imene anthu amagulitsa miyala ya mtengo wapatali, ndipo tikangonena za miyala ya mtengo wapatali pafupifupi ngati simudziwa ndiye kuti mukunena kumene kumachoka chuma cha dziko lonse lapansi, kwa azungu ngakhale kwa anthu akuda. Mukangonena za miyala ya mtengo wake wapatali, imeneyi ndi imene ikuchita dziko, kukonza dziko, kuchita shape the world, ndi miyala ya mtengo wake wapatali. Ngati mumamva kuti kale tsopano masiku akubwera monsemo mutatu, ndi miyala imene imapanga dominate. Lerolo m'bado wa makono ngati ukuona zinthu zachilendo zimene sitimayembekezera kuti zingakhaleko za technology, imene ikuchita ndi miyala.
Tsono ine kuti ndikuyankheni nkhani ya miyala sindingoyankha kuchokera ku experience yanga yakukhala ndi satana zaka 17 ndikuti mkatikati mwa ulendo wakucheza naye tikupita kumapeto kotuluka chipembezochi tidakaona madera a miyala kumene adatiuza kuti mchuma chake. Sindiyankha zongokhudzana kuti anandionetsa miyalayo ayi, koma tsopano ndiyankhula ndi inu kupyokera m'baibulo kuti ndikupatseni chithunzithunzi, ndipo chithunzi chimene baibulo likupatseni pa bizinesi ya miyala chikupatsani mayankho akuti muchite. Tiye tiyambe kuyenda limodzi mulendo umenewu. Ulendo umenewu ndifuna ndikupatseni chithunzithunzi cha nkhani imeneyi. Choyambirira tiye tiyende limodzi tipite ku buku la Ezekiel chapter number 28 tichite ndi verse number 13 pamene tiyambire. Mumve. Unali mu Edeni munda wa Mulungu, mwala uliwonse wa mtengo wake unali chofunda chako: saladiyo, topazi, diamond, berulo, sohamu ndi yaspi, safiro, nofeki, beriketi ndi yaspi ndi golide. Malingaka ako ndi akazi ako anakutumikira tsiku lolengedwa iwe, zinakonzekeratu. Verse number 13 akutipasa kuti unali mu Edeni. Koma tsopano mukamalimva baibulo kunena za miyala, Edeni ndi dziko lapansi. Mukawerenga chapter la number 2 cha Genesis, chapter number 3 cha Genesis, akufotokozerani za misinje inayi, ndipo akunenanso za misinje inayi imeneyi ndi akufotokozeranso miyala ya mtengo wake wapatali imene Mulungu anayiyika. Ndiyambe kuyankha kuti kunena kuti kupanga bizinesi yokumba miyala ntchimo, ndikhala kuti ineyo ndikuna mabodza chifukwa sindikunena zimene baibulo likufotokoza. Kutenga mwala paokha, Mulungu analenga mwala ngati chinthu cha mtengo wake wapatali ndi mapulani atsogolo lonse limene lidzakhalapo mpaka pamene dongosolo la nthawi ya pansi pano liti lidzidzafika pokocheza kapena kuti kutha. Anayika mmene dziko lidzayendere, ndipo kutukuka, kusuntha, kuchuma, kulemera, kusauka kapena kupita kutsogolo kwambiri kwa dziko kudzayenda limodzi ndi chuma chimene Mulungu anachisunga, chimene ndi miyala ya mtengo wake wapatali. Kotero kuti kukumba mwala si tchimo, chifukwa Mulungu anayika chimenechi ngati chuma cha ana Mulungu ku dziko lapansi. Ndipo mukawerenga Ezekiel 28 verse number 13 akupasani maziko akumunda wa Edeni kumene akuti munali mwala wa mtundu uliwonse unali mmenemo, koma akutcha kuti wa mtengo wake unali mmenemo. Tsono baibulo likanena kuti wa mtengo wake akunena kudula komanso upamwamba, unyezinyezi umene Mulungu adawuyika, ulemerero, future ya munthu adayiyala munda mwa Edeni, koma futureyo anayibereketsa pa miyala imene adayika mkati. Kotero kuti mukangonena kuti kukumba mwala nkulakwa, ineyo ndinena kuti ayi, miyala ndi cholowa chimene Mulungu adapereka ngati chuma cha ana anthu amene adzakhala ku dziko lapansi. Chifukwa chake polenga Edeni anayika madzi, anayikanso mwala. Zinthu ziwiri zimenezi, madzi ndi mwala, ndi mmene mumatuluka chuma cha dziko lonse lapansi. Sichichokera mumlengalenga ayi, chimachoka ku madzi. Mupeza agirikacha imene imatulusa mmera umene dziko lonse lapansi limadalira. Mupeza kuti pansi pa madzi palinso miyala imene ikasweka imatulusa oyiro, mafuta amene anthu amadalira nkulemera nawo. Mupeza kuti anthu a dziko lapansi ali ndi miyala ngati golide,
ndi miyala ina ya mtengo wapatali imene yatchulidwa pa vesi limeneli imene mayiko amayendera. Kulibe dziko limene linalemera kuposa mu zinthu zimene zalembedwa m'Baibulomu zimene Mulungu adapereka kuti anthu akagwiritse ntchito. Choncho mmene ndikukuyankhani m'bale amene mwafunsa funso limeneli kuchokera ku dziko la Mozambiki, mumve kuti mwalawo pawokha ndi cholengedwa chimene Mulungu adalenga m'masiku 7 adaona kuti zinthu zimenezi zinali zabwino, ndipo chimene Mulungu achiyesa chabwino ndi chabwino basi. Timvane pamenepo. Koma tsopano mwina munali ndi funso limene mwafunsali ndiliwalitse. Mwafunsa kuti ndi chifukwa chani Satana ankakakuonetsani miyala ya mtengo wake wapatali, kapena ndinene kuti funsolo libwere kuti nanga ankakuonetsani mitengo yake yapatali choncho iyeyo nkuchita keremo kuti zinthu zimene zizindi zache chifukwa. Tsono tiyeni tiyambe kutsatira Baibulo. Mupeza kuti mkangano wokhuza na miyala sunayambire ku dziko lino lapansi ayi. Mumve verse number 14 ya Ezekiel chapter number 28 pamene sopano Satana zikunkhuzira nkhani za miyala. Ndi chilengedwe cha Mulungu, Mulungu adazilenga kuzipereka kwa ana anthu, koma Satana ndiyelekezi musayiwale kuti amabwera kudzachita dominate pa zimene Mulungu adalenga zija, nkupusisa wanthu, nkuasogolera wanthu, nkuyika kwa ulamuliro wace kuti munthu pokhala muzimenezo ndi nzeru ndi dingaliro zake zawoyipayo, chinthucho chikasogozedwenso moyipa ndi chikawononge ambiri, koma chili choti Mulungu anachilenga kuti chikasamale ambiri. Tamverani. Mkangano komaini. Verse number 14. Unali kerubi ozozedwa wakuphimba, ndipo ndinakuyika. Unali pa phiri lopatulika, unayendayenda pakati pa miyala ya moto. Sakumva munthu. Baibulo likuyamba kutifotokozera, mukapita pa verse number 14 mwina pamene padafunika kuti verse number 13 idzakhale 14 ikadakhala pamwambapa, chifukwa mupeza kuti akunena kuti unali kerubi ozozedwa wakuphimba. Tsono apa akunena za Satana uyu amene adanditenga ine kukandionesa miyala kuti ndi yache. Baibulo layamba kumfotokoza kuti adali kerubi wakuphimba, ndipo ndidakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Mumve pamenepo. Ndiye kuti tsopano Baibulo likutiuza kuti adamuyika mu ulemerero wace, ndi akuti adamuyika pamwamba, ndi ankayendayenda. Baibulo likuti anayendayenda pakati pa miyala ya moto. Tsono mukamaliwerenga Baibuloli nkhani yakuti mwala muzapeza mavesi osatsikira pa 240, kapena ndinene kuti mudzapeza mawu akuti mwala satsikira 240 times mawu amenewa. Chifukwa chani? Lerolo nkanati ndikuyankheni bwinobwino mothandizidwa ndi Ambuye, mukanathanso pano kuzindikira kuti kodi mwala ndi chani m'Baibulo, ndipo mwala unanyamula uthenga wanji ku dziko lapansi. Baibulo lawutchula mowirikizawirikiza mwala. Ni nkhani yodabwitsa kwambiri. Musayiwale kuti ngakhale Yesu Khristu ndikuyerekezedwera ndi mwala, ndipo mmene asanabwere ankadziwika kuti kudzabwera mwala umene udzakakhale ku maziko a nyumba ya Yehova. Mwala umenewu musayiwale ayi. Zimenezi akulongosola ndi Yesaya. Tamverani. Unali mwala umene unabweresa great controversy pakati pa ophunzira ndiye pa Mateyu chapter number 24. Akunena kuti mwaona mwala uwu suzakhala mwala pa mwala unzachi. Kodi zinkati chani? Unali mwala umene unachoka kukakhala pa khomo. Yesu Khristu atayikidwa m'manda, ankadikiriridwa pa khomo ndi mwala
nkhani imeneyi ndi yosausa kwambiri. Ngakhale Lucifer nthawi ina akulankhula ndi ife kutifotokozera, adafotokozanso za mwala umene udatchingidwa pamenepo kuti iye ankaona kuti ndi mwala, nanga chinkaoneka pamene paja kuti chatseka pa khomo paja chidali chani, unali mwala. Muone kuti mwala omwewo akuti akadzatha maboma a dziko lonse lapansi mu ufumu wakumapeto umene tili inu ndi inewo, tikudikira mwala umene udzachoka mphiri ndi manja wopanda osema kuzaphwanya mapazi a fano limene Danieli analiona, unali mwala. Musamayese kuti mwala ndi chinthu chawamba ngati mukuwerenga baibulo. Tiphunzira bwino nkhani imeneyi, pokhala kuti ndikuyankha yankho mumve chimene ndikuyankha mchimwene wanga. Pano tapeza kunena kuti akuti iyeyi ankayendayenda pa miyala ya moto. Tsopano mukamva kuti amayendayenda pa miyala ya moto, ndiye kuti nkhaniyi ya maini ikuchokera kumwamba, ndi anachita kugwa kuchoka pamenepa. Na mumve vesi namba la 15 akuti unali wangwiro njira zako, chilengedwere iwe mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. Chinapezekera kuti ali pakati pa miyala imene ankayendayenda. Na pamene Satana ankagwa kuchoka kumwamba, anali ndi chithunzi chonse cha miyala ya mtengo wapatali yopezeka pa phiri, mpaka panali miyala imene imayaka moto kuyimira chilungamo cha Mulungu. Pakati pa phiri lopatulika ankayendayenda nkumayiona miyala koma ya moto. Tsopano wathawa moto chimene chinali chilungamo cha Mulungu, chakanika kuti akachisunge. Koma vesi namba 15 akuwuzani kuti akudali wangwiro njira zako, chilengedwere iwe mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. Mupeze kuti chiyambi chakupezeka chosalungama mwa Lucifala chinapezekera pakati pa miyala. Tsono nthawi zonse n'chifukwa chake mudzaone kuti mukamanena za chipembedzo cha sataniki chimayimira kwambiri ku makobiri, chifukwa chinachita duwero pa miyala ya mtengo wapatali imene ndiye mtima wa dziko lonse lapansi, na kumene kumakhala munthu ndi chuma. Now kuchokera ku chuma chimene chinkaoneka pa phiri lokongola la Mulungu lopatulika, ndi kumene anachimwira Lucifer. Atayiona zavuta kuti akayigwirise ntchito, akayiyuze, chapezeka chosalungama mwa iye, ndi akuti anamthamangitsa namgwetsera ku dziko lapansi. Now mmene anamgwetsera ku dziko lapansi, anakapezanso kuti ku dziko lapansili Mulungu walenga munda wa Edeni, ndiye wayikanso miyala ku dziko lonse lapansi ya mtengo wapatali, yakuti ana achilungamo a Mulungu adzayigwirise ntchito mu nthawi imene anthu adzakhale ndi moyo ku dziko lapansi. Lucifala mmene akubwera akuzapeza kuti kuli dziko lapansi kumene Mulungu wayika kale miyala. Ndi chifukwa chake vesi namba la 13 ikupaseni yankho. Tayimvereni akuti unali mu Edeni munda wa Mulungu, mwala uliwonse wa mtengo wache unali chophimba chako. Tiwerenge bwino, unali mu Edeni munda wa Mulungu iweyo. Mumve pamenepa iwe Lucifer, vesi namba 14, utachoka pa miyala yoyaka moto, chosalungama chapezeka mwa iwe, unathamangitsidwa. Pokagwa vesi namba 13 akuti unakakhalanso mu Edeni. Kutafika ku Edeni unakapezanso kuti kumene kuku kuli miyala. Tamvera zimene Bible ikunena. Unali munda mu Edeni, mwala uliwonse wa mtengo wache unali chofunda chako. Muzimvesa bwino pamenepo. Wachoka uku watipeza pa Edeni. Pa Edeni paja akupeza kuti muli miyala, ndi akunena kuti iyeyi anafunanso kuti mmene mumu adzikafunda, ndi amakhala mu Edeni nkumayang'aniranso miyala ija. Timvane pa wachoka ku miyala kuphirira Mulungu, kutsika ku dziko lapansi ali pa miyalanso. So muona kuti mbali yakuti Mulungu anayika miyala ku dziko lapansi ndipo anayipereka ku anthu,
chimenecho ndichoonadi. Muchipeza pa Genesis chapter number 2. Nkhani imene ndiyoona. Now, koma tsopano zakutinso mdierekezi kumene ankachoka anagwa pa miyala ya mtengo wace wapatali yoyaka moto. Ndikuti anachoka pa miyala ndi chilakolako ndi chithunzi chonse chakuti munthuyu zinali pabwino akufikiranso pa miyala m'munda wa Edeni. Ndingayerekezere kuti a Big Joe ali ku America, ndiye pamene ali ku America akukhala mwabwino zakanika kumene kuja achosa ntchito kuchoka ku America sangakafikire kumunsi kwa zintambira sizithekayi adzajomba mtawuni ya Lilongwe chifukwa iwowa ndi city to city. Tsopano muona kuti akuchoka ku miyala pobwera ku dziko lapansi akufikiranso pamene panali miyala paja. Ndi mmene mavesi awiriwa akutipasira chithunzi. Now ngakhale alekeza pamene pa m'bale wanga kukuyankha kukhala kuti uli ndi chithunzi sopano kuti nchifukwa chake brother Tribe anatengedwa ndi Luciferayi ulendo kukaonetsa miyala imene iyeyi amapanga dikireya kuti ndi yache koma si cholengedwa chakuti iye adalenga ayi. Ndi wadiera iyeyi zankanika kumwamba anabwera sopano. Na mukawerenga vesi musamala vesi number 13 akuwuzani kuti unali mu Edeni. Tsono chichewa chakuti unali chikutanthauza kuti adakhalamo koma adachotsedwamonso mundamo. Ndikuti tsopano kuchokera nthawi imeneyi mawu akuti unali mu Edeniwa akutipatsa kuti ulamuliro wake kumyalaku malingana ndi view yakuona kwa Mulungu anamulanda, sizili m'manja mwace, si zake, sikutinso kumulanda koma mphamvu za miyala ndi mtengo wace wapatali zili m'dzanja la Mulungu. Koma uyuyu amapita kukachita declare kupezerera umbuli wa munthu kukakamuka kuti zinthu zimene sizili zace amakazipanga kuti zikakhale zace. Tsono ndiye kuti ngati mwawerengana ne limodzi vesi limeneli ndiye kuti ndakupasani chithunzi cha chifukwa chimene Lucifera adanditengera nkukandionetsa kumene kuli chuma chake. Taona pano Baibulo kuti uyuyu amayenda miyala kulupitanso ku miyala. Adachoka ku miyala vesi number 14 28 Ezekiel anakakhalanso ku miyala vesi number 13 28 Ezekiel. Ndikhulupirira kuti inu ndine tikupita koma momvana. Tsono ndi chithunzi chimene ndakupasani pamene popocho musalekezere pomwepo ayi. Pamene tikuchoka pa vesi limeneli tiyeni tibwerere mu mtunda vesi number 11 ndi akunena kuti nandidzeranso mawu akuti obadwa ndi munthu iwe kweza nyimbo ya tulo yolirira mfumu ya tulo nuziti kwa iye atero Yehova wamakamu wokomerera muyezo ndi chizindikiro odzala ndi nzeru wokongola komanso wangwiro. Unene kuti Mulunguyi ndi wokomera nzeru wodzaza ndi ungwiro wonse. Now ngakhale kuti chuma chimene chimayendesa dziko lonse lapansi chilibe kuthekera kobalalitsa ungwiro wa Mulungu, koma Satana mdierekezi amafuna kukaononga ungwiro wake wa Mulungu kapena ungwiro wa anthu a Mulungu kudzera mu chuma chimene Mulungu adachipereka kale kwa ana ace. Iye amangofuna kuti akakhalepo ngati mwini wace ngati ndagwira nkumakasokoneza nkumakapereka mitengo yace osati mitengo ya mwini wace Mulungu ndi ndagwira kumiyalaku. Tsono ine ndinganene kuti ndikuchenjezeni kuti amene mumakumba miyala kumiyala kuli ndagwira amene ndi ndierekezi. Mwamuona adakachita undagwira pa phiri ndi adakapezana ndi miyala ya moto imene inkayimira chilungamo cha Mulungu. Kuwala kwa Atate wathu wakumwambamwamba mphamvu za Mulungu zidankanika ndi anagwa kusata pozizira ndi anapita kukatola miyala imene simazizira simayaka moto yozizira ili nthaka
anakayipezerera pa Edeni. Aoneka ngati asakaza akuluwa ndi akuachotsanso pamalo pamenepa. Chatsalira ncha Yobu anakumana nawo akuyendayenda mdziko ndi kupitapita momwemo kuzungulira malo olekanalekana kumene kunadzadza miyala ya mtengo wace wapatali, nkumanena kuti nkwanga kusali kwace. Ndikhulupirira kuti inu ndine tuyendetsana bwino. Koma mukachoka pa vesi nambala 15 ndi mukapeza vesi nambala 16 akuwuzani kuti mwakuchuluka kwa malonda ako unadzadza mkamwa mwako ndi chiwawa ndi uchiwawa, chifukwa chache ndinakukantha kukuchotsa pa phiri la Mulungu, ndipo ndinakuwononga kerubi wakuphimba iwe, kukuchotsa pakati pa miyala ya moto. Ndikhulupirira kuti tikumvana pa. Tsono umenewu ndi taitolo yake ndikunena kuti mkangano kumaini. Anathamangitsana kuti akakhale mwini wake wa maini imene ndi akuti ndinakuthamangitsa ndi kukukantha kukuchotsa pa miyala ya mtengo wace wa moto, kapena kuti wapatali, kapena kuti miyala ya moto. Ndi tsopano pamenepa pokhala kuti ndikungoyankha funso, padafunika kuti likhale phunziro kuti tsopano tiyambe kuona kuti kodi akati miyala ya moto ndi iyo zizira ya ku Edeni imalekana bwanji imeneyi. Koma chachidule ndikufuna ndikuonetseni kuti apa mwamuona ali mulengalenga wagwetsedwa pa phiri la Mulungu. Kuchoka ku phiri akupita ku munda wa Edeni kumene adakapeza yozizira. Uku kulibe ya moto, koma uku kunali miyala ya moto imayaka moto. Mu vesi namba 14 akutiuza kuti unayaka moto, vesi namba 16 akutiuza kuti inali ndi moto. Tamverani pa vesi namba 17. Unazikuza mu mtima ndi nzeru zako, chifukwa cha kuwala kwako ndakugwetsa pansi, ndakuyika pamaso pa mafumu kuti akupenye. Kotero kuti atsike iye adzambe kupenyedwa. Ndi Bible kuti ndakuyika pakati pa mafumu kuti akupenye. Now mukafika pa chapter number 17, chapter number 7, verse number 17 ya 28 Ezekiel, ndiye kuti pamenepa ndinafunika kuti ndikupaseni nkhani ina ya ndondomeko ya mmene dziko lapansi layendera pogwiritsa ntchito miyala ya mtengo wapatali, kuonetsera kuti Satana wayikidwa pakati pa mafumu, koma still more amauza mafumuwa kuti miyala yonse ya dziko lapansi ndi yace. Atafika pakati pa mafumu, Satana anayamba kutani mutenga America ngati mfumu imene oyipayo adafika pamaso pake. Ndikutengereni France, ndikutengereni Russia, ndikutengereni Germany, ndikutengereni China, Korea, South Korea, North Korea. Mudabwa kwambiri kuona kuti ndizoona iyeyi mdierekezi ali pakati pa mafumu ake ati amene miyala ya mtengo wapatali ili ku dziko lapansi. Iyeyi tsopano amapitabe ku miyala kucha nkumaka apatsa mafumu amene wakakhala pakati pawo. Ndiye kuti nkhani imeneyi mukayifufuza ikutengerani kudzakuyikani mu nthawi ino. Tiyeni tsopano muone kumene kuli miyala imeneyi. Atanditenga tsiku limene Lucifer anandionetsa kwambiri chigawo cha ku Africa chimene chimachita oni miyala yambiri, pafupi 70% ya miyala ili ku Africa. Koma verse number 17 akukuwuzani kuti anamtenga ndi kukamuyika pakati pa mafumu kuti adzimpenya. Tsopano ndikuonetseni kuti wakhala pakati pa mafumu. Ndikuyankha funso lakuti mudanena kuti mdierekezi anakakuonesani kumene kuli chuma chake. Tsopano ife
mudanena kuti chuma chake chagona kumyala ya mtengo wapatali, ndipo mudayitchula ina mayina mpaka diamond, golide mudamutchula. Inde ifetu timakumba zimenezi nkumagulitsa ku dziko limeneli. Kodi mutitsimikizira kuti chani inuyo ngati Brother Twaibu potiyankha audio imeneyi? Usiku uno ndikuyankha funso limeneli kugwiritsa ntchito foni yangayi kutepa kuti ndikutumizireni ngati audio. Tamverani mpingo. Lero tamuona Satana uja kuti atazikuza mtima chifukwa chakukongola kwake. Kuchoka pa miyala ija verse number 14 anakamuyika pakati pa mafumu, atanchosa pakati poyaka moto verse number 16 anakamuyika pakati pa mafumu verse number 17 ya Ezekiel chapter number 28. Tsono mukampeza pakati pa mafumu papa ndi chifukwa chake anali ndi ulamuliro otenga mamembala ake amene anali ngati ma MP maministala ake, amodzi mwa iwo ine, kudza ndionetsa kuti akuchita dominate pakati pa mafumu pogwiritsa ntchito miyala ngati chuma chake, chimene mafumu ambiri a dziko lapansi amalondola kwa iyeyi chifukwa chakuti miyalayi ili mdzanja lache. So chinthu chimenechi ndi chimene ndimati mpingo muchimvetsetse koma kuchitsatira ndi chidi pakuyankha funso limeneli. Mwachiona chuma iye ali pakati pa miyala. Mukangotenga kuti mayiko omuzungulira mupeza kuti mayiko onse aku Africa ali ndi chuma chimenechi. Zikuyenera mu ulosi wakumapeto tikadzafika mu 2025 zibisika zimene zinali pansi zidzaonekera. Ulosi ofotokozedwa ndi Yesaya chapter number 45 pogwiritsa ntchito mfumu ija Kolesi ponena za chuma chobisika chimene chidzatuluka ku dziko lapansi. Now mukaona kuti pofotokozera nkhani imeneyi kuti mkulu ameneyi ali pakati pa miyala imeneyi, mubwere limodzi lero muzampeza kuti dziko lonse la ku Africa ndi limene lakhuta ndi miyala imeneyi, ndipo iyeyi ndi amene akuchita dominate pakati pa miyala ija. Lero mulione dziko la Africa kudzera mwa president amene mukumumva pano wavutayi, Ibrahim Traore. Ndi chani chikuchitika? Mayiko mafumu pamene mdierekezi chadakaponyedwa pakati pa mafumu, mukapeza kuti mafumu ambiri a dziko lapansi chidwi chawo chili kumyala. Lero wachoka m'manja mwa France akukagwa m'manja mwa Russia. Kodi Russia akufunanji kwa Ibrahim Traore nanga Russia akufunanji ku Africa kuti akapange bungwe lawo? Ndi chifukwa chakuti under the influence ya oyipayo pa verse 17 yakuti iyeyi amponya pakati pa mafumu kuchokera pa miyala yoyaka moto, akuchitabe dominate kumaini. Mchaka ine mutu wache ndikuti mkangano kumaini waukulu kwambiri umene pakadali panopa tsopano mutha kuona kuti ngati mayiko azungu olemera kwambiri analemera, chuma chawo anachitenga kuti? Ndi chimene Mulungu anabisa pansi pa buku la Genesis komanso pa Ezekiel. Miyala iyi yonse mukuyimva kuti inali mu Edeni ndi imene inamwazikana ku dziko lonse lapansi, imene Satana mdierekezi amachita keremu kuti ndi yake. Ndiye popeza ali pakati pa mafumu amawuza mafumu kuti chumachi nchanga. Ndi chifukwa chake ma head of state a dziko lonse lapansi amachita bawo kwa Satana mdierekezi kuti awawululire chuma chimenechi kuti chinagona pati, awaonese kuti golide ali pati, silver ali pati, ndi amachita lead kumatsogolera kumene kuli chuma. Now pokhala kuti ndi Satana amene amatsogolera mafumu kumene kuli chuma, ndi chifukwa chake palibe utsogoleri ku dziko lapansi umene umagonjera malamulo a Mulungu, koma timagonjera malamulo a Satana. Chifukwa chani? Satanayi ndi amene ali ndi title deed yomawo pyeza nayo anthu artificial title deed ya miyala, kapena kuti fake title deed ya miyala, kumene kuli original title deed ya migodi kumyalako ndi kwa Mulungu
koma palibe munthu amene amapita kukayilongosola bwino nkhani imeneyi kuti tikazindikire kuti miyala yonse ya mtengo wapatali ili m'manja mwa ife ndipo title deed ili ndi Mulungu. Nawu tamverani, n'chifukwa chake Yesaya pamene Yesu Khristu akubwera ku dziko lapansi ngati kulosera, mutamva chimene Yesaya akuchifotokoza momveka bwino pa buku lake la Yesaya. Tiwerenga nawo Yesaya chapter number 28. Tichokeni pamenepa tipite ku Yesaya chapter number 28 timve chimene Bible so kumeneko likufotokoza. Yesaya chapter number 28 mutaona kuti pali kupombonezeka pa nkhani ya miyala ya mtengo wapatali. Yesaya 28 tichita ndi verse number 16 akunena kuti chifukwa chacha Ambuye Yehova Mulungu atero, taonani ndiyika m'Ziyoni mwala wa maziko, mwala woyesedwa, mwala wapangodya, wa mtengo wace wapatali, wokhazikika ndithu, wokhulupirira sadzafulumira. Mutayima pamenepo muyambe kuchita chidwi. Yesaya mneneri akuona masomphenya kumwamba ndi akumuona Mulungu m'dzanja lace muli mwalanso, ndi akuti mwala umenewu anauona akukawuyika ku maziko a Ziyoni. Ndi nkhani yokolana koma yomveka ngati mukuchimva chinthuchi ndi khutu la uzimu. Tsono nkhani yokhuzana ndi mwala mukapeza kuti Mulungu akunena kuti ndidzayika mwala ku Ziyoni. Chifukwa choyikira mwala pa Ziyoni, mwala wake ndi uti umene akuyika ku Ziyoni? Mupeza kuti akudziwa kuti maboma a dziko lapansi agomera ku miyala ya mtengo wapatali ya dziko lapansi. Nawo kuti boma lakumwamba nalonso likapezeke kuti wanthu alowamo nakayenda m'misewu ya golide malinga ndi kufotokoza kwa chivumbuluso chapter number 21, payenera kuti pa dziko lapansipa patsikenso mwala umene ouzungulira mwala umenewu akakhala kuti akumba chuma cha mtengo wapatali chimene chikapangitse kuti akapezeke mu Yerusalemu watsopano ndayikire maziko awo. Chifukwa miyala yoyamba imene inagwa ku dziko lapansi inagwetsa Lucifala, anagwa kuchoka pa miyala yoyaka moto malingana ndi Ezekiel chapter number 28. Anagwa atabwera mdziko lapansi lino kukafika pa Edeni, anayamba kumatenga miyala ija nkumafunda, ananchosaso munda wa Edeni. Chifukwa ndi miyala imene imamanga maboma a dziko lapansi mpaka tikunena pano. Mukafufuza nkhani zonse za ndale za dziko lapansi ndi chuma cha dziko lonse lapansi muchipeza kuti chinagona pa miyala. Nayenso Mulungu pofuna nokupanga ufumu wake akuyamba kudzayika mwala ku Ziyoni, mwala wapangodya umene tidzaukhazika ku maziko. Ndi kuti tsopano ino ndine tikuyamba kupeza yankho loti kodi mwala ndi chani ku dziko lapansi. Mwaumuona pamenepa Yesaya walankhula chomwechi. Tamverani, mukachoka pamenepa mupeza kuti boma lakumwamba likumangidwa ndi miyala, komanso boma la dziko lapansi lagonanso pa miyala. Nawo Mulungu akuchita chinthu ichi mwanzeru kwambiri. Tipite limodzi ku buku la 1 Petro. Timpeze 1 Petro. 1 Petro, tipeze 1 Petro chapter chake cha namba la 2. 1 Petro chapter number 2. Pa 1 Petro chapter number 2 tipeze verse number la 5. Mumve zimene Bible pamene pali kufotokoza ndi kuyankha funso la miyala ya mtengo wapatali ya dziko lapansi. Verse number 5 ikuti, inunso ngati miyala ya moyo womangidwa nyumba ya uzimu, kuti mukakhale ansembe oyera mtima akupereka nsembe za uzimu zolandiridwa ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Mumve pano,
inunso ngati miyala ya moyo. Ndiye kuti tili ndi miyala imene tikuyipeza kuti timakumba ku dziko lapansi yapanga boma la dziko lapansi. Ngati dziko lapansi lili lero tikuona malimozini, makamuli, mfuti zapamwamba, akasinja, ndege za nkhondo, ma defensive mechanism olekanalekana ogwira zida za nkhondo, zida zapamwamba zochuluka zimene sitingathe kuzimaliza kuzitchula zikupangidwa ndi miyala. Tiyeni mupite ku mafoni, ku ma iPhone, chilichonse cha technology chimene mungachipeze ku dziko lapansi chikuchokera ku miyala. Chuma chonse chimene aluya amadalira chimachoka ku miyala, chifukwa ndi miyala imene imasweka pansi kutulusa oilo, kutulusa mafuta. Galimoto mukaona akuyendawa, ndege zimayendazi ndi miyala, kumene kumatuluka mafuta, kumenenso kumatuluka silver komanso golide, ndi miyala ikuyendesa boma la dziko lapansi. Now Mulungu nayenso akupanga pulani pogwiritsa ntchito miyala koma ya moyo. Ndiye kuti kukumba miyala ku dziko lapansi tili ndi yankho lakuti sikulakwa, koma tikayang'ana baibulo likuoneka kuti ndi Lusifala akubwera kudzakhala pakati pa mafumu kudzalamulira miyala ija. Ndi chifukwa chake mwina ndikachoka pang'ono ku zimene ndawerengazi mupeze kuti ku migodi yonse imene kumakumbidwa miyala, mizimu ya ziwanda, Satana ndiyerekezi anachitako deploy kumeneku timu zache kuti zikalamulire, zikayang'anire migodi. Ndi chifukwa chake nthawi zonse pamene pali migodi pakukumbidwa miyala pamaoneka zinthu za mizimu komanso ngakhale kapezedwe kamiyalako kamakhala ka mizimu. Patundatunda munthu amatha kuchoka ku nyumba kwake kukapeza anthu pa mgodipo akhalapo 2 years akukumba. Wina angochoka ku nyumba kwache kungofika pa mgodipo kungogwira khaso wopeza mwala, ulendo akupita nawo, wakalemereratu kuposa mmene adalemerera kale. Kupezeka kwa miyala kumaoneka kuti kuli ndi ziwandawanda kamizimu tiyeni muone mmene anthu amafera ku migodi, kutanthauza kuti nazonso ziwanda kumeneku zimathanso kutenga ma human sacrifice pa mtundatunda. Kutereku tili ndi chiwerengero cha anthu ochuluka bwanji amene anafa ku migodi. Ngakhale Malawi yataya ngati ku Malawi konkuno ofera ku migodi, nanga amene anafera maiko ayeni, nanga ku maiko kumweko amene anafa anthu amaiko mwawo momwemo. Mukapeza kuti ku migodi kumafa anthu ambirimbiri, komanso kupezeka kwake kwa zimenezi kumaoneka kuti kuli lotale. Pali chinthu china chimene chikupaseni umboni chimwene kuti ku miyalako ziwanda zimayendako. Iniyo mukhoza kukumba mwala lero nkupeza wa mtengo wache wapatali nkukakhala nawo ku nyumba, tiyeni mugulitsa chimwene. Azikuwuzani kuti pali mzungu, ndiye mzungu ali ndi nzache mzungu, mutenga mwala uja baya, ine ndili ndi baya, mukapita naye amene watenga mwala wanu yamakuwuzani kuti mabaya aja abwera ndi awo, mutenga mwala uja kumpasa, amene mukumpasa uja akuwuzani kuti inenso ndili ndi baya, ndili ndi azungu. Mukamulondola ndili ndi mzungu, pali mzungu kwa mzungu, tikaonana ndi mzungu kwa mzungu, mumayenda kwa mzungu. Mwala uja kuti muzapeze kuti mwaugulitsa kukanika, mwina ungosowa akutengerani anzanu wapita osadziwika bwino. Anthu ambiri ndi opanda nzeru kumabanja kwawo chifukwa chuma chambiri chimaonongeka pamene akusaka miyala. Umunthu wa munthu osaka miyala umaonongeka, sakhala mmene munthu amakhalira. Kumaonetsa kuti ku migodi kuli malandilodi amene amayang'anira kumene kucha, chifukwa tapeza kuti analilandilodi Lusifala pa miyala yoyaka moto malingana ndi mavesi amene tawerenga ku buku la Ezekiel 28 verse number 13, 14 ndi 16, akuti ankayendayenda pa miyala yoyaka mu phiri la Yehova. Atagwa kuchoka kumeneko choyipa chitalowa mwa iye, anamgotsera ku munda wa Edeni, anakafikanso ku Edeni kukafikiranso pa miyala. Sono tapeza pano kuti ku miyala ndi kumene mtima wa Lusifala umakhalako. Ndi chifukwa chake anatenga ena anthu kukawuza kuti miyala ya dziko lonse lapansi ili m'manja mwanga.
koma zomveka ndi zakuti miyala ndi chilengedwe cha Mulungu. Nawo tamverani, munthu amakakodwa mu msampha kokakola miyala chimodzimodzi ngati munthu amene amasakasaka ndalama yakale amayenda mofananamo. Kwa mzungu pali mzungu, tikapita kwa mzungu tikapeza mzungu, ndiye mzungu amakhala ndi mzungu, mavuto ake amakhala amenewo. Mungapeze miyala lerolo ndikubwera nayo kumva kuti Reserve Bank akugula, mukamakatenga mwala akuwuzani kuti akugula 400 pa galamu, mwala wa mtundu wakuti. Inu kubwera nawo kuzafika nawo kuno akuwuzani kuti mwala umenewu uli ni mavuto, akuwuzani kuti uli ni madzi mkati, mubwerera nawo. Pamene mukukawutaya paja akukatola wina kubwera nawo akukagula 600 pa galamu. Zimayenda mobalalika choncho, ambiri ataya ulemu wawo, ataya tsogolo lawo pamene akupanga bizinesi zimenezi. Lero ikhoza kukupasani mabiliyoni ambirimbiri, koma kuti mabiliyoni amenewa mukayendera mumayenda nawo mukapeza kuti ngakhale kagwirisidwe ntchito ka ndalama za anthu okumba miyala, mukapeza kuti mumalowa chibalaliko pang'ono, ndipo kutha kwa munthu okumba miyala amathangati chisiru ku dziko lapansi, salemererayo. So ndiganiza kuti ponena nkhani zokhuzana ndi kukumba miyala zimakhala ni mavuto ache. Inu mwaonererapo ankolo anu atalemera ndi bizinesi ya miyala, natchuka mdziko la Wemba, anatchuka mdziko la Mazula, ndipo munamva kuti kunagudwa ndege, munamva kuti kumeneko kunagudwa mahotela. Ankolo anu anali komweko, munaona pa zimenezi. Tiyeni lero mulondole mmene zagwera zinthu zija zonse zija kungoti pansi. Lero alibe, tikumva kuti kabanza uja akugulitsidwa ku Joni, amayendera uja. Nyumba zija amagona zapamwamba zisakasa za zitini zija, tikumva kuti anyamata Mazula akuzigulitsa mKwaZulu Natal. Zimatha choncho, mathedwe ake amayenda choncho. Pakati pa bizinesi ya miyala pali malandilodi amene amafuna iwowo kukupatsa kapena kusakupatsa. Chifukwa chake mumaona kuti ku bizinesi ya miyala kumakhala chibalaliko kwambiri. Nawo ndimalize nkhani imeneyi pokutengeraniso ku Baibulo muone kuti kodi mwala tikuyenda nawo motani. Tiyeni tipezeni malemba amene atithandizire kumvesa bwino nkhani imeneyi. Tiyeni tipiteni ku buku la Chivumbuluso chapter number 21. Tione pa Petro watiuza za miyala ing'ono imene akuti inunso ndinu miyala ya moyo. Pamenepa ndikufuna ndipawalitse kunena kuti boma la dziko lapansi limayendera miyala ndi kumene kuli mtima, nayenso Mulungu popanga boma lake akuyang'ana miyala, ndipo ndi mwala umene uzaweruze ndi kuwononga maboma onse a miyala iyo panda moyoyi idzawonongeka. Zonse zimene tikukumbazi, mashoni onse tikumangawo, masite onse amene tikumangawo, kaya mukuyimva Qatar ikuchoka ku miyala, chifukwa ni miyala imene imatulusa mafuta. Kaya mumva Kuwait government kandi chani ndi miyala. Tsono Baibulo likutiuza kutha kwa miyalayi kuti kodi idzatha bwanji. Mwala udzathedwanso ndi mwala unzachi, ndikuti tini maboma awiri. So tione boma la Mulungu limene taliona pa Yesaya 28 verse 11 paja kuti atiyikira mwala wa kumaziko, na Yesu 1 Petro 2 verse 5 akunena kuti ife ndife miyala ya mtengo wacho wapatali. Tiyeni tionenso pano zimene Chivumbulutso akunena ngani ya miyalayi sikuti inathera pafupi, ikuyambira kutali. Tiyeni tioneni verse yake ya namba 19. Pa verse namba 19 akunena kuti maziko alinga la mzinda anakometsedwa ndi miyala ya mtengo ya mitundu ya mitundu. Maziko oyamba ndi yaspi, achiwiri salafiro, achitatu ndi kalikedo, achinayi ndi salamajido. Now muwerenga mpaka namupeza verse namba 20. Akutichosa ku dziko lapansi, akutionesa Yerusalemu watsopano, mukapeza kuti miyala ikutsogola
kukakhala kumaziko. Ndekuti ngati mukunena za Ziyoni mpingo wa dziko lapansi, maziko ayalidwa pa miyala. Watiuza zimenezi ndi Yesaya 28 verse 11 ndi 1 Petro 2 verse number 5. Koma pokweza mtunda kuti tikupitano ku Yerusalemu watsopano, tikadzatuluka mu Ziyoni walero wathupi, tikukalowa Ziyoni wosiriza umene anthu oyera mtima akakhaleko, tikupeza kuti kumeneko maziko ake ndi miyalanso. Tsono pokhala kuti ilili ndi yankho sulaliki, ndidzayenera kuti inuyo mudziwe kuti kodi miyala iyi akuyitchula pa verse number 19 ndi chani. Kodi mayina amenewa ndi mayina anji? Mukapeza kuti mayina amenewa ndi Achiheberi, ndiye dzina lililonse lili ndi tanthauzo lake. Pamenepa mukupeza kuti pali Sodamu, si chizungu chimenecho, ndi Chiheberi. Akuwuzani kuti pali Saladiyo ndi Chiheberi, Klustro ndi Chiheberi. Now mukapeza kuti mayina ambiri amiyala anatenga mayina a Chiheberi. Ndiye kuti inuyo mukatenga mwala wakuti rubi, musadayang'ane mwalawo, pezani tanthauzo la mwalawo. Tanthauzo la mwalawo ndi limene limatenga chochitika kwambiri cha zochitika za mwalamo dzinalo. Munthu ngati wapeza diamond ali naye, musangoyang'ana ndalama za mu diamondizo, koma muyang'anenso pano mphamvu za dzina la diamond. Ndiye mwapeze kuti amene adapezako diamond miyoyo yawo ili kuti lero, nanga amayenda bwanji? Kodi chuma chawo amalemera nacho? Akalemera nacho amayenda nacho bwanji? Amakathera kuti amayenda mu mphamvu za diamond iyo. Now mayina awawa mmapeza m'Baibulowa, ngakhale mayina amene timakapeza kumamayini amiyala ali ndi matanthauzo lake, koma mayina ambiri amiyala anatenga pafupi 97% ya mayina a Chiheberi amene ali ndi kutanthauza kwake. Ndiye kuti next audio mukufunika mudzayambe kudziwa mayinawa tanthauzo lake. Ngati munapita kukakumba rubi, kodi rubi ndi ndani? Nanga muzochitika za mulubi zili bwanji? Mukapeza kuti mizimu yomangika mdzina la rubi kapena mphamvu zomangika mdzina la rubi ndi zimene zimakhala ndi kuthekera kosankha munthu oti zikakhaleko. Ndiye kuti ngati sizingasankhe malingana ndi makalikalytics amachitidwe a inuyo monga munthu ndi tsogolo lanu, mukapezeka kuti rubi analipompo ampeza ndi anyoni, inu simunampeza. Nkhani zake ndi zozama kwambiri, zokolana-kolana, komabe Mulungu atisamalire. Tauona mzinda ukumangidwa ndi golide. Ndikhulupirira kuti inu ndine tikumvana bwinobwino. Ndiye kuti taona kuti tikamanena nkhani zokhuzana ndi miyala, sitimangonena nkhani zimene zilibe koyambira kapena zimene zilibe kothera kwache. Taiona nkhani imene. Ndiye kuti inu ndine mundilole kuti pamene tikupita kumapeto koyankha funso limeneli lokhuzana ndi miyala, tiye tipiteni ku buku la Danieli amene tikocheze naye kuma verse owerengedwa. Danieli chapter number 2. Danieli chapter number 2. Pa Danieli chapter number 2 tiwerenga verse number 45. Umu mudaonera kuti mwala osemedwa mphiri popanda manja ndipati kodi pa phiri pamenepo. Pamene tinali ku Ezekieli chapter number 28 timapeza pa phiri koma miyala yake imayaka moto. Kodi sipomwemba mukupapeza pa verse number 45 pamene poyaka motopa pakutuluka mwala wina wasemedwa, koma akuti unasembedwa wopanda manja. Agwire ndani mwala umenewu kuti akauseme pakuti pakuyaka moto? Ni nkhani zosausa kwambiri. Ndi akuti mwala umenewu osemedwa wopanda manja unayenda bwanji? Tibwereze verse number 45. Umo muonere kuti mwala unasemedwa mphiri popanda manja ndi kuti udapera chitsulo, mkuwa, dongo ndi siliva ndi golide. Mulungu wamkulu wadziwisa mfumu
chidzachitika mtsogolomo lotoli mloona kuti kulimasulira kwake kwakhazikika. Tiyeni mubwerere mumve mawu amene akulankhula pamenepa. Akutiuza za mwala umene uzasemedwa koma opanda manja, ndi akuti anauona ukutsika ukupera golide, siliva, mkuwa ndi mitengo yonse ya mtengo wace wapatali kuphatikiza kopa ndi zinzache. Akuti anaziona zikuperedwa koma ndi mwala wochokera pa phiri loyaka la moto paja adathawa Lusifala paja. Now chidzakhala chimaliziro chomaliza kuwononga dongosolo la nthawi ya pansi pano, udzakhalanso mwala. Ndibwerere pomaliza kuti kukumba miyalayi si tchimo, koma Lusifala amayang'anira miyalayi kotero kuti ambiri amasokonezeka, amayamba kutumikira Satana chifukwa amakapeza kuti akugwira ntchito ya ulonda kulondera m'materitole a miyala. Ndi mmene anthu timabalalikira. Nawo ngati mukukumba, kumbani dzikagulitsani chifukwa chimenechi chinachitobwera ndi Mulungu kudzachiyika ku dziko lapansi. Tikadakhala ndi nthawi kuti iniyo mukuyenera kukumbadi, tikanapita ku ulosi wa Yesaya 45 kumene ankanena ndi mfumu Kolesi kuti ndidzamasula mchuno mwa mafumu ndipo ndidzakupasa iwe chuma chobisika chakumdima. Akunena chiti ndikuti tili mu 2025 mpaka pano mpingo ukuyenera kuyembekezeranso chuma chakumdima chimenechi, chimene ena ayiwo ayamba kale kuchipeza. Sono nkhani izi ine ndikulekereni pamenepa, ntakuyankhani ola lathunthu. Ndikhulupirira kuti mpingo komanso m'bale mwandimvetsetsa bwino pa chimene ndafotokozachi. Posiriza, mvetserani kuti Mulungu ali ndi anthu onse ndipo ife tonse tidzilingalira. Koma mukalowa m'Baibulo ndikuyamba kumva nkhani ya miyala, muyitenge bwino chifukwa panali pamwala pamene Mulungu adayamba kulankhulana ndi munthu ku buku la Genesis. Abrahamu kuti atchedwe kholo la oyera mtima ankakakumana kuti pamiyala amamanga guwa la nsembe, ndi pamene amayikapo nsembe, pamene munapezera chitsanzo chabwino cha unsembe wa Yesu Khristu panali pamiyala. Muyang'ana maguwa ansembe wonse 360 amene anamangidwa okhuza ana a Mulungu amakalankhulana ndi Mulungu pati pamwala. Mateyu chapter 24 verse number 1 ndi 2 verse number 2 akuti kodi simwamuona kachisi uyu, mwala wina sudzakhalanso pa unzachi. Ndilole ndilekezere pamenepo mpaka tsiku limenelo. Amen.